Minumlah Tirosel kalau bacaan darah dan kolesterol tinggi. Minumlah teh kayu manis kalau tekak gatal dan kahak tebal. Minumlah teh akar kostus kalau batuk dah lama tak henti-henti. Dan minumlah teh kus al-hindi kalau nak semua khasiat tadi. Dapatkan sekarang sementara ada promosi. Kus al-hindi, solusi batuk, asma dan resdung. Barang sampai baru bayar.